Nō te ahiahi tonu nei i tau atu ai te tūpāpaku o Kīngi Tūpou te tuarima ki te wā kāinga arā ki Nukualofa i Tongatapu. I te taha o te huarahi te mātinitini e tū tira mai ana, he maimai aroha ki tō rātou kīngi i mate mai rā i tērā wiki i te hōhipera o Hong Kong. Kei te whare ariki o Tonga tōna tūpāpaku e tīraha mai ana mō tēnei pō. Hei āpōpō ka nehua ki te taha o ōna mātua tūpuna, ki Malaekeuala, arā, te takotoranga whakamutunga o te kāhui ariki o Tonga. Kei te whakairi tohu mate ngā uri o Tonga e noho ana ki roto o Tāmaki Makaurau kia mōhiotia ai tō rātou mamae. Hei āpōpō ka wehe atu te Pirimia Tuarua a Bill English, te Minita i ngā Take Māori a Pita Sharples, me te Minita i ngā Take o Te Moananui-ā-Kiwa, arā, me Hēkia Parata mā runga waka rererangi tauwārangi ki Tonga mō te uhunga. Nā, ko te Minita i ngā Take o Te Moananui-ā-Kiwa, a Hēkia Parata, tētahi e haere ana ki Tonga āpōpō, ā, e tatari mai ana ia ki te kōrero ki a tātou ināia tonu nei. Tēnā rā koe, Hēkia. Kia ora, tēnā koe. Hēkia, he mea nui kia kitea ngā rangatira o Aotearoa pēnā i a koe nā ki te uhunga o te Kīngi o Tonga. He aha ai? Ā, āe, nā te mea, ā, he tino tata te whanaungatanga i waenganui, ā, i a Tonga me Aotearoa, ā, ko tērā i waenganui i te Kīngi me tōna whānau ki te Kāwana Tianara o Aotearoa, tērā i waenganui i te Kāwanatanga o Tonga ki Aotearoa, ā, atu i tērā i waenganui i ngā whānau ngā āinga o ngā Tonga, o, o Tonga kua noho roa nei i roto o Aotearoa, ā, he whanaunga, nui ngā whanaungatanga i waenganui i a tātou, ka mārena ngā Māori ki ngā, ngā mea o Tonga, ko ngā mokopuna nāianei, ā, e rua wā rātou whakapapa. Nā reira, i runga anō i tērā, he, he tino nui tēnei te haere atu, te, te poroporoaki, ā, te mihi atu i runga i te aroha, ā, ki ngā tāngata katoa o Tonga. Nō reira, i aha ana te kāwanatanga o Aotearoa hei āwhina i te hapori o Tonga i tēnei wā tūmatatenga mō rātou? Um, ko taku tari e whakahaere ngā take e pā ana ki Te Moana-nui-ā-Kiwa, ka tautoko e rātou te hāpori o Tonga te whakatū he karakia whakamaumahara mō te Kīngi, ā, tuarua, ko ngā pukapuka mā ngā tāngata hei haina, ā, ka tuku te aroha ki te whānau o, o, o te Kīngi me, ā, te hāpori o Tonga. Ko ēnei pukapuka kei te Whare Pāremata, kei te Rūnanga Kaunihera o, ā, Tāmaki Makaurau. Ā, āpōpō i a mātou e haere ana ki Tonga, i roto i te tira haere, ā, ētahi o ngā tāngata o Tonga e noho ana ki Aotearoa nei. I te whakatikatika a Tonga ki te hāpai ake i te manapori i mua i te matenga o te Kīngi, ka raru rānei te whakawhitihanga o Tonga ki te manapori i te matenga o te Kīngi, o Kīngi Tūpou? Kāore, ki taku whakaaro, ki taku titiro, kei te tautoko te whānau o te Kīngi, ehara koia anake, engari ko te whānau o te, o te Kīngi, me ngā tāngata katoa o Tonga, me haere tonu i runga i tēnei huarahi. Nā reira, ko taku titiro, kei te haere tonu. Tēnā koe Hēkia, ngā mihi nui ki a koe, ngā manaakitanga ki runga i a koe, otirā ki runga i a koutou e haere atu nei ki Tonga āpōpō. Kia ora.